Environment Canada has issued a significant weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Canada has updated a tornado warning for Northern Ontario at 7:21 p.m. Eastern Daylight Time, Sunday, June 16, 2013. A severe thunderstorm warning is continued for North Bay, Powassan, Mattawa. A severe thunderstorm watch is continued for North Bay, Powassan, Mattawa, and West Nipissing, French River. A severe thunderstorm watch is continued for Bayfield Inlet, Dunchurch. Environnement Canada a mis à jour une alerte de tornade pour nord de l'Ontario à 19h23, heure avancée de l'Est, le dimanche 16 juin 2013. Une alerte de tornade est émise pour Nipissing West, French River. Une alerte d'orage violent est maintenue pour North Bay, Powassan, Mattawa. Une veille d'orage violent est émise pour North Bay, Powassan, Mattawa et Nipissing West, French River. Une veille d'orage violent est émise pour Bayfield Inlet, Dunchurch.